Kulumaika Ibrahastani Joto Ani Rangsangni Taku Tei Bukuk Sorongno Ang Norong ni Kok Sanai Entertainment YouTube channel ini bo haina hai norong bagai nako makoro tui phaka noro o video no pulan sini paithak jora nanya ni bagai kisa sai chaglai ang kini norong bagai okok tu marok tui phanga ni hingke lai thangnai April 22 tarik ni sini 12 tha kotor bai Pakistan rok belekano mukhang songlajak tei belekano halok Sitra Bolaijak. Okay, okok rong no tui no. Ini bo hai no hai norok bai share khalainya ni. Okay, tamo sini o Bharat ha kotor bai. Pakistan ni bisingo tabo boma hai nglai tongkha. Okay, sabni bukhago bisi khoti thangai tongkha. Tei sabri bukhago bisi nosto ngui tongkha o okto marong no norok no kisisa sawi mai nan bagese tini o video tubui phayo norok jotono saimano sini 12 tha kotor bai abo Pakistan rok nanglai tongmani koglai tongmani noka sakatei rogo ha koglai tongmarok jotono norok saimo maina tei khnai bo tongbaina nge faidi o April jokonte 22 tariko ha sini India ni 26 jona bothar jakmani afruni simino sini India government ni bukhaktui belaikhano thamsi kajak tei belaikhano wansuk laijak o 26 jona no attack khaimani aboni action to action hanan bagai sini Bharat ha kotoni prime minister ni thani o kaisa wansugui tongmani o wansumung no lai thangnai 7 tarigo operation sindul nei kaisa mission ni bumo reui rijaka Engke o operation sindul ni bisingtui tabuk tamo operation khajak tong ha Pakistan ni bukhago tamo operation khajak tong tamo attack khajaka ha boro attack khajaka boro tamo ungkha phadi o kok tomarono norok no tabuk kaisa ka ang norok no detail khai sawi thangnai haite norok nai tongdi o video no pulan simi paithak jora choyau Engke khabangni takoktai buksong norok jotono saimambayo sini India bai Pakistan nok tabuk nanglai tonglai mani ha norok jotono social media ni bisingtui norok nugui tongna tei sawi man tongna engke faidi sini India bai Pakistan o nanglai tongmani chorao ha Jefro 7 tarik ni simi sini India ni bukhaktui kaisa mission total khulogoi rjakha o mission ni bumung ungkha tamo operation sindur ha o operation sindur o mission ni bumung bo salni simi sengjakha haike ba khulogjaka hangke lai thangnai 7 tarik ni simi o operation sindur no sini India ni Bharat sarkarok khulogoi rikha ye faidi o 7 tarik ni simi o operation sindur mission kakmani ha o operation sindur ni bisingtui tamo tabuk ha operation khlaijagoi tongkha Pakistan ni bukhago tei saboni bukhago bisi nosto ngui tongkha saboni bukhago bisi khote ngui tongkha oborong nang tabung norong no kaisa kai tabuk detail sawi thanai jokonte 7 tarik simi sinin 12 tha kotor bai kaisa mission ni bumung reu rjakha operation sindur nei afroni simino ha Pakistan ni bukhago tabuk
kaisa kai operation khajagai tongo abani takoktai buksong okay first number 1 tamo operation khajaka okay noita Pakistani terrorist rongni gati noita dong soklai dikha sini India ni Vayu Sena rok ha sini India ni Vayu Sena rok Pakistani noita terrorist rongni gati no pura finish ke dikha habai misui dikha khamsarawi dikha haban takoktai buksong Pakistano saita Jammu Kashmir area wo gana gini uta ara fasta tongo abo bebak no chin no bin no pura khatam khai rusaka ha abo no operation sindur sini 12 ha kotor ni sini 26 jona selarong no butharmani a selarong ni tabu bihik busa randi talkawo sindul phul tongmani o sindul borok khumani o sindul no borok saknang ekhaimani obono tabu operation sindul o sindul ni operation tabu bubuksa serma hai tabu seri tongo apani takoktai buk song obongkha number 1 operation sindul ni bisingtui tam operation khajak tongkhang kai number 1 no noita Pakistani terrorist rongni gati kem asroi khaitongmani training ri tongmani borok jok thokai tongmani thango phaigo tongmani a jagao asroi tongmani o noita gati no pura sini India ni Vayu Sena rok misal sargoi pura dong sokai dikha abakon number 1 tu number 2 hungkai Pakistani 12ta town iba sohor no dong soklai rujaka habani takoktai buksong belai kheno tan hungkai India ni bokhaktoi hingkai ba tongthongmani klayo keba wasuna kai wanamna singsa bo klayo hai diba kokroi number 2 hungkai tamo Pakistani 12ta sohor haike ba town abo dong sokai rujaka pura sini India ni Vayu Sena rok thangoi misal 24 ta 22 ta busukbo pekhagrioi bebak no aroni sohor kotor abo bebak no dong sokai rujak baikha aban takoktai song gai a Pakistani bobo sohor dong soklai jaka ang abo koekta norokno bumung abo sawi rinai joto bumung ang oro mention ke tubulia ang koekta bumung sai rinai number 1 kai Sialkot number 1 kai Sialkot abo dong sokai rijaka tabra 2 number kai Lahore o sohor bo dong sokai rijaka 3 number kai Karachi abo bo dong sokai rijaka tei 4 number kai Islamabad abo bo dong sokai rijaka tei o sohor jefru India ni Vayu Sena rok jokote hamla khaina thangka hingke borok o sini Vayu Sena rok no dong sokrani bagoi bongni aro China ni swnamjak China ni swnamjak air defense system tongmani o air defense system no pura India ni Vayu Sena rok dong sokai khamsrawui rui rikha apani takoktai buksong tabu India ni Vayu Sena rok thangkhano attack khaina thangkono borok te attack khaimani sombobya apani takoktai buksong borokni o noka sakao naisawoi guli rohormani o machine asol machine katinai no dong sokhainai o machine no sini India ni Vayu Sena rok thangoi dong soklai rikha belai kheno tabu ajaka sasar nanglajak baksa ba khalayo baksa ba kablayo baksa ba des khiri khalayo omhai samasya nang tong khabani takoktai buksong gai abati number 2 China gai Pakistani Sena rok India wo attack khaina bagoi borokni misal tei juddo biman rok dong soklai rujak baikha khabani takoktai buksong mia lai thangnai 7ta 8ta wo borok Jammu Kashmir tei Rajasthan da borok
boro attack khainani bagui boro juto biman rohormani misal rohmani abo bebakno sini India ni army ni bisingtui S-400 defense sorry S-400 air defense by pura attack khai rijaka pura koksawi pura attack khai rijaka abang tahote bukso borak sini India no akormon khanya phaimeni Jammu Kashmir rogo Rajasthan rogo ha obai sor koto koto army cambo airport borok dong sokhlanan nei bono judo biman phaimeni bongni misalok borok kohormani abo bebakno sini India ni army ni bisingtui 400 sorry S-400 air defense o jontro bai pura koksawi bodak bodak awak khiklai rijak bai kya peria jat khai abana takote bukso obono norong thani good news haikaba kothoma kaham tubui phaimani abana takote bukso tabsuk jorotoi koktomani sini India rongni ostro jekuno ostro tabukbo dukhumamani haikaba khotingmarok dong songmarok kuno khobor tabsuk jorotoi sung manjakhu abana takote bukso fiaba Pakistani bukhago onekta khoti onekta dongso ongui rek rek tongrukha abana takote bukso aboni bagino norok kahamkai sawi mandi antusui nangnia korokta salaidi ang norokno last fight ko sanan musungo kaisa Pakistani dangkha Banglani dangkha duita channel tongo ha a channel ni bumungkha norok naidi Jamna TV channel kaisa tarpore te kaisa hangkai Ekotar TV norok naidi o channel tui ha o channel tui gobang mano sini India ni kokno violence khai tongo tami hingke India rongni judo biman pasta sagrai rijaka ha Pakistani sena rok bai omai hini borok opoporsar ha fake news fake content snambai nangmiya kok snambai taral content snambai borok tabu piri tongo khapani takote buksong norok muitung nardi Jamuna TV te Ekotar TV channel o duita channel borok aingtui borok fake news borok sob somoyno tabu sawi tongo piri tongo aroni media rok aboni bagino sini Bharat hakotoni bisingtui o Jamuna TV bai ha o Ekotar TV no pura lock khai rikha norok nainadi norok puju se khai norok ni mobile o search khai naidi o duita channel pura talariwi khatap khai waisabno rikha ha tani hinba borok ojotha ha India ni judo biman pasta dong songkha sagrai jaka Pakistan nok bai borok gobang ma bahai nangmiya kok tatal kok borok piri tongo khabon takote bukso abon bagni ang normo sanam musungo obahai channel rongni bisingtui jesupano India rongni kok hai khlai jaka muti khari jaka sonyorok 20 jona theke 30 jona theke plane rok accident kari jaka fiaba oko rono pujuta asadi oko rono khanawi amsai rogo baya bondhu rokno jephorpono ta asadi ha abo borok fake news borok aingtui sarogoi tongo o fake news sarokman bagino sini Bharat Sarkar ni bisingtui o channel no tabo bon khai rikha talak riwi rijaka borok te India wote porsar khai manliya abana takote bukso ge amsungno tini norong bagai okok tuma tui femeni norok bahing jaka khabana takote bukso norok tongno jaka hingke sini India ni borok no hamjaka hingke te sini India ni joto soinik tongnai Vayu Sena Coastal Sena ha bebak borok no norok jodino support khai hingke hamjaka hingke borok bagai norok suridi borok bagai pratna khaidi tami hingba sini tipra sarok bo o judo sini tipra sa miro bo tongo boni bihi sarok nogo tongo borok gobang mono mana sintangui tongkhana judo o ipila phaino phaya nei borok oneta no saya ningya mai to layang tongbai khana abon bagai joto soni rong bagai joto no norok suri ma hangkai suri di joto ni no boni jan dokha ngani bagai o judo bo joy ngani bagai joto no bihi gusani mukhang no phanyan bagai
norok joto sini India ni joto soinorong bagai joto senarong bagai joto judo khai tongnai joto fuji rong ni bagai norok frere khai de norok suri de tei boron bagai norok ngotarong khani o duai de jahate sini India kaplaing thung tei India o joto soino tongnarok borok jahate masafano dukhumaya tei joto no kaham kwrung khai o juto no joy khaiui lai mana tei khe norok joto ni bagui no frere khaji kabani takote buksong obono norok no ani video ni paithago koimo tinin video orono muthaka kabani takote buksong aina hai norok bagai India bai Pakistan ni jeta judo nolai tongmani aboni kotal update aina hai norok bagai tui phanai norok o channel bai salbom no kwrungui tongdi tinin bagai amsuk no jotono kaham kwrung suso tongmai jadi jotono no khulum